Yes, kubakunzi ba iwacu Top TV twongeye twabonanye n'umunezero ugeretse kundi kuba dusubiye kubonana je ndi boy LG the survivor cyangwa unyite lamparo yose n'amazina yanje. Kiganiro ni boost your talent. Muri boost your talent rero yuno munsi turi muri komine ya Giteranyi hasanzwe havuka umwe mu bakinyi b'amasinema mu muzima sinema yitera makofi tumuzi no mu sinema mesha kina amarora atandukanye bamwita Asmani niwe twashoboye kwishikira kirimba cy'uno munsi. Yo bro umeze gute? Kama kawaida jemeze neza kabisa, ndakomeye inguvu zose nahawe n'Imana guhera kuri no munsi, kuva ko nkivuka kugera kuri no munsi mfise morale ntangere. Yes, ati kuva nkivuka gushika kuri uno munsi mfise morale ntangere. Ma bro uno munsi twashoboye kukugendera tusa naho tugutunguye aho twishikiye ku gatumba usanzwe uvuka, tukaba tubona ndetse kuri n'umworozi adasanzwe. Ivyo bintu ushobora kubifatanya gute no gukina cinema? Mu bisanzwe sawa nkuko muvuze je mwantunguye kabisa, sinzi n'impamvu nkekamu mwantumbereye kuri uno munsi mwasize n'uwabwiye ko ndi ngaha. Mu buzima umuntu avuka arinze aja kwisi ntamenya ngo azokora iki, aza kwisanga mu buzima butandukanye, akisanga mu buzi butandukanye. Rimwe na rimwe umuntu avuga ati umwana ngo cyakunze ngo niki ushobora kumufashirizamwo, mugabo ego rimwe na rimwe birashika, ariko novuga ko mu byo nkora muri kino gihe nta kintu na kimwe nigeze nzasanga mu gihe biwaje bakora. Ivyo ni ibintu byanjemwo kubera ko gutembera natembere cyane, ngira ngo bamwe barabizi, natembereye gose ngenda kujya ku umuntu agenda atembera, niyo mpamvu agenda n'umutwe ugenda waguka. Hari ugenda atembera ugasanga yabaye umunywa rumogi, mugabo siko byagenze. Siko byagenze nkuko mwayibonye n'ubundi uko musanze zimwe narazigabanije bivanye n'umugambi wandiko ndakora wo kubaka ihangare hano. Mu ncamake rero jewe nkuko mwabivuze bimwe mugabo si bijya gusa, nkora uraziko ndi no mu shoferi w'amakamyo, nkagira gute ubona ndi mu bworozi, mugabo byose ndabifatanya. Mu bworozi ndi mu burimyi, ubu rero uko ndagira bone yo ntuzenye iyo hangare ndiko ndubaka ngaho. Mu mwaka uza guhera mwaka uza Imana ikinteje ubuzima, ndashobora kuba nzoba ndi nko mu bantu bashobora kuba bo kwimbura itoni 15. Sa toni 15 udafise ahantu uri buzibike ntibishobora kuba byo kunda ko zibika mu nzu abantu babamo, ntibikunda kubera hari igihe umuntu agera igihe akarindira isoko yo bimeze neza. Asa kurindira isoko imeze neza udafise ahantu uri bubibike ntibishobora gukunda. Tegeza kubibika ahantu havyonyene ku buryo hagera igihe ushobora kubitera umuti biri vyonyene nta ngorane, mugabo nko mu nzu umuntu abamwe bikunda kubera urya muti uranuka gose. Ego nivyo rero ndiko ragiye ari izi nka nazo nzimpa umwavu nshobora gukoresha muri iyo mirima kugira nshobore kuronka ivyo bintu. Ubona ko usiganye zitatu mugize zitatu zirashobora kugira kunkwira muri iyo mirima, none ndiko nakora umwavu uyongera ku mwanya. Yego. Hanyuma Asmani, twebwe uno munsi twakugendeye nk'umukinyi wa sinema, ariko kandi bitunezereye cyane kuba dushitse ngaha tugasanga uri umworozi, uri umurimyi, kandi ibintu byawe turabona yuko ari ibintu biteye igomwe. By the way, tumaze igihe tutakubona muri sinema, ubwo ibintu byawe byo korora no kurima kijambere sivyo byaba biriko biragutesha umwanya, sivyo byaba biriko biragutwara umwanya cyane gusumba gukina sinema. Ni yihe mpamvu ituma tutariko turakubona muri sinema? No kuvuga impamvu narindi bize kidogo, narindi bize ariko mugabo ndazi mu misi hari ivyo ndiko ndagira, hari ndiko ndategura mu misi hari izoza iri moto kabisa, moto timwa vumbi izoza ndazi muzotangara. Ego muzotangara. Ndiko ndagira uko bigenda kose, nta gihe gisigaye, nta misi sigaye, hari ikintu kiko kirategura, nta misi sigaye. Nimubode ngo nuko nahoze burya mpoze mpari, mpoze mpari. Niyo mu Giswahili bavuga ati hatuvumi lakini tupu. Kwa muda na muda
tunaweza kuamsha vumbi. Yes, Asmani, tukibandanya tuganira hariho filme nigeze kuraba ufata ku nguvu, tuganiriza gato kuri ryarore cyane ko ariko kageso kawe. Ariko gufata ku nguvu sintahuye, ariko gufata ku nguvu uhereye ku gitsina. Iyo filme narayibonye je uyirore warayiki. Ujya gufata ku nguvu biragize biri mu mvugo nyinshi. Biri mu mvugo nyinshi. Hariho gufata ku nguvu nko kubaka. No gufata ku nguvu bivanye n'ivyo mupfa. Iyo tuvuze gufata ku nguvu twebwe gufata ku nguvu mbashatse kuvuga ni gufata ku nguvu kubaka. Apana hagiye wose burya ega kubaka burya biragoye. Kubaka biragoye. Ariko harabikinya kubaka biragoye sana. Ukuntu bigoye ni burya haje umuntu avango burya yabatse yundi. No. Ni ibintu kandi urazi nko mu bintu by'intuza by'urukundo kuri ya kintu ntobaka ngo bikunde. Ni kirida ujya nawe ashobora kuvuga uti yambatse amukume nawe yabishaka kandi siko abiri umuntu wamufashe ku nguvu nirazima no yabonye ne gufata ku nguvu n'ufashe ku nguvu bo babara bose. No kuvuga bijya ari ibintu ni nka karagaciyemo mucama. Yes, ngira ngo abama bifuza kumenya byinshi kuri Asmani uno munsi murashoboye kumenya byinshi, twamutunguye cyane twishikiye gira ngo tumubabarize ibibabakiye byinshi kuri we. None ga Asmani, umwuga wo korora n'umwuga nawo nyene n'umwuga utoroshe, n'umwuga usaba uburyo butari bukeye ushize ko no kurima ugacushira ko gukina sinema gutwara ubushoferi. Izo nguvu ziva hehe ga Mutama? Mu ncamake umwuga wo korora n'umwuga nisanze mu kari numva ndawukunze gose kandi ku buryo urabona ndi ngaha mugabo nkaba no mu gisagara, ariko ndahubwije ukuri muri ibi byose bindi byo ku ruhande by'ubuzi bwo gushofa canke gukina filme ni ibintu nkora nkimara gukora nkironka chance gusa akanya gatoya cyasimbira ngaha, nkironka akanya gatoya gusa kuvuga ati n'umunsi ndumva ndi free yo kuba no kwirirwa muhira, sinigwa muhira hari direct ncanza ngaha. Ibi ni ibintu udashobora kuba wogira womenya wota umwanya muremure kubera izi nka rimwe na rimwe utari umuntu uzi kuraba ubimenyereye zirashobora kugwara ntubimenye. Mugabo je umwanya n'umwanya rero niyo mpamvu mba ndi ngaha kugira ndabe. Mugabo muri bino bihe ndafise uba ari ngaha nyene mu bahungu banje tuba turi kumwe arazi barabimenyereye bamwe ku buryo bazira bati zikeneye ibi. Niyo mpamvu rero ubu ntashobora kuba nogira umutima uhagaze ko cyane gose kuri ivyo. Byose no kuvuga ndabikora. Niyo mpamvu na ronde nabo bandi baguma bamfasha. Ndafise ubone ngo nizikiya mugabo ndafise team atari ntoya. Bose turi kumwe ngahanye nabo uri kurabona ngaha. Ego ndafise team atari nto imfasha kuri ivyo bintu. Ego Yego kubakunzi ba Iwacu Top TV tubandanya tuwibutsa gukora subscribe, gukora like, gukora share ndetse na comment. Ariko kandi Asmani siwe wenyine tuza kuganira kuko dushitse ngaha twahasanze mutoyi wiwe nawe dusanzwe tuzi nk'umukinyi wa film ariko mu bwoko bwa comedy, ndetse akanya nikadukundira turaza kandi kuganira n'abavyeyi babo batubwire iyo iyi mpano yabo yajiva uko babona bakiri bato kw'ivyo bintu babibabonamwo. Amaso yanyu kuri screen zacu, amatwi kuri twebwe. Jewe ndacari LG the Survivor cyangwa unyite Lamparo. Stay tuned na hasta la vista. Hello kubakuzi wa Iwacu Top TV show boy LG the Survivor cyangwa unyite Lamparo, yose n'amazina yanje. Ikiganiro cyoco ni boost your talent.
muramaze kubimenyera rero muri Boost Your Talent turatembera tukaja mu mihingo itandukanye. Uno munsi twafasha akanya kugera muri komine Giteranyi aho twishikiye ku gatumba ka bamwe mu bakinyi basanzwe ari aba sinema mwamenye, hariho n'abakina comedy nabo nyene mwamenye. Muri akanya tugiye kuganira n'umwe n'umuvyeyi wa babiri bavukana basanzwe bakina filme zitandukanye nabo, kandi turaza kuganira. Muvyeyi amahoro amahoro. Amahoro. Turabaramukije cyane. Turabaramukije. Twebwe turi televiziyo yitwa Iwacu Top TV, twabagendeye naho twaje tutabateguje, ariko dusu tubazo dushaka kubabaza ku bana banyu kijanye n'ibintu by'ingabirano yo gukina cinema. Kijanye nabo bana, abana Imana yarabatugabiye. Ibatugabiye kugerana no munsi kuva mu 81 Asman niho yavuka, kugiye kuva mu 90 Uwizeyimana aravuka. Kugeza iki gihe rero turacari bazima, turacari kumwe nabo bana, kandi abo bana badufitiye akamaro kanini. Icorogwa kizonka nibo bakizanye Asmani Mbarishimana, kandi inka z'ikinyamazi turashobora gukurikirana abo yavoma bakayatwegereza, kuko dukuze tutabeshe kurengera imisozi, ariko barayavoma bakayatwegereza tukagaburira inka. Ubwatsi bukaza akashiye yashize habungere bo kuziragira. Bose twese rero turi kumwe, nta ngorane, nta soko niruze, twibereye ku musozi wo muri komine Giteranyi. Ego muvyeyi, uno munsi twaramutse tubagendera kugira ngo muduhe umuco amavona amavuko y'ingabirano yabo yo gukina sinema, kuko aba bahungu banyu mubona n'abahungu bamaze kuba ivyamamare, bamaze kugera ku rundi rwego mu bijanye no gukina sinema. Iyo mpano bakiri bato mwarayibabonamwe? Oya, nitwayibabonamwo, byavanye nuko bagiye ku mashure barakurikirana ishure bamaze kurikurikirana bararimara baribagirira neza, kugezana n'uno munsi rero baca bamenye ubwo bwenge bwo kugira biyunguruze bakine comedy. Ariko mwari musanzwe muzi yuko basigara abakinyi ba sinema? Uyu jewe nari ndabizi yuko arabakinyi ba sinema, kandi mukaba mubona yuko iyo sinema bakina ifise icibamariye namwe umuryango bikabashikako? Wese biradushikako, nta munyo tubura, nta mavuta tubura, nta na kimwe tubura, turambara tukikwiza, turabavyeyi biwe. Yes, rero abakunzi ba Iwacu Top TV, mu gihe bamwe barira harabaririmba ndetse n'abavyeyi babo bakaririmba. Murumva yuko Lionel na Asman bamaze kuba ubukombe muri sinema, ndetse bafise n'ico bamariye umuryango n'abavyeyi bakaba bashima. None ga muvyeyi, ku bwanyu ni ikihe kintu nk'intererano mwabahaye kugira ngo canke mubaha muri uyu mwanya kugira ngo babandanye gukomera muri uwo mwuga wabo, kuko murumva ko namwe bafitiye akamaro? Barakomeye muri uwo mwuga wabo, ariko twebwe no kuvuga nta kuntu tworoha turose twose turabaterera, ariko nk'ubu ntitugishoboye gukora, nibo bashoboye gukora, nibo baturaba bakavuga ati abavyeyi bacu bari hajya. Kandi ivyo byose babikesha sinema? Babikesha sinema, kandi nta ngorane. Umunyu uraboneka, isabuni, igitenge, ipantaro, ishati, ikirato mu kuguru, byose biraboneka. Yes, ngira ngo rero muravyumva, tubandanya twiganirira n'uyu muvyeyi. Mu gihe bamwe mu bakinyi ba filme canke abasanzwe bari mu ruhande rw'imyidagaduro mu Burundi bavuga yuko batabona ikivamwo, murumva yuko hari abandi bamaze kugira ico bakuramwo, kandi ico bakuramwo kikaba kimaze kugira nico kimariye imiryango yabo. Muvyeyi, Iwacu Top TV yoyo yashoboye kubashikira kugira ngo imenye uko mwebwe mwiyumva mubitewe n'abana banyu, muyibwiye? No kuvuga turayishimiye ubu kugeza kuri uyu mwanya muri ngaha turi ku musozi w'Ikabira ariyo komine Giteranyi. Turayishimiye, tuzogaruka dushimire n'abandi. Yes, abakunzi ba Iwacu Top TV turabibutsa gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo mubandanye mwirongera amakuru ya bamwe mu vyamamare mwebwe musanzwe mwikundira, nayo twebwe tubemerera kubabera ijisho igihe cyose muzoba mudukeneye. Kiganiro cyari Boost Your Talent, General LG the Survivor, and as me, I'm out.